Näitus ise ei räägi eriti millestki, okei, see ei ole päris õige. Näitusel on neli teksti, mis on kõneena esitatud ja mida on võimalik kuulda. Näituse sisuks on tõe ja kujutise järgse ajastu probleemistik. Kujutise järgne ajastu minu jaoks subjektiivselt on ajastu, kus kujutisi toodetakse tohututes kogustes. Tänu sellele nende väärtus pärast pildi tegemise hetke on suhteliselt väheldane. Miks kujutise järgne? Umbes samadel põhjustel, miks näiteks post-internet või post-digital. See ei tähenda seda, et see järgneb millelegi, vaid see tähendab seda, et see võtab eelne valuseks, kasutab seda ära. Minu pealis ülesanne teksti valikul oli see, et ma ei toodaks ise pilte juurde. Selle pärast, et tekst võimaldab kuuldavale tuua selle, kui hõredad on tegelikult kujutise, mis ringlevad massimeedias. Ma soovitan mõtteharjutusena võtta esimese ettejuhtuva fotograafilise piltkujutise mõnest näiteks Eesti meediaväljaandest ja üritada kogu seda piltkujutisel olevat informatsiooni sõnades edasi anda, vältides sealjuures võimaluse korral konkreetselt inimest ära nimetamist, hinnangut andmist ja järelduste tegemist, mis tulenevad meie teadmistest, vältides pilti saatvat teksti, pildi algirjasid. Ma võin, ma ei saa lubada, aga ma teen ennustuse, et sealt ei tule kokku 1000 sõna. 1000 sõna eesti keeles on umbes 2 lehekülge A4, kirjasuurusega 12 teksti. See on päris palju. Ma eeldaksin kunstist, et kujutis on enam kui ainult see esmane informatsiooni tasand. Tuleb üles nagu terve rida päris keerulisi küsimusi. Kas kunstnik peab tegutsema turvalises kunsti institutsioonis? Kas ta peab tingimata tegema näitust galeriis, kus on selge, et galerii külastaja, kunsti kogeja on tõenäoliselt inimene, kes tuleb sinna teadlikult, tahtlikult? Küsimus on selles, et kuidas inimene, keda mina ei tunne, kellega ma ei suhtle, kuidas ta peaks üldse tarbima minu poolt loodud kunstist, fotograafist, kujutist. Võib-olla siin tekib küsimus, et kelle jaoks kunstnik üldse kunsti teeb. Ma arvan, et teises maa järjekorras iga kunstnik teeb kunsti enda jaoks. See aitab võib-olla läbi mõtestada mingisuguseid probleeme, mis tal endal on. Üks probleem minu jaoks isiklikult on see, et kas ma peaksin tootma kujutisi, kui siis milliseid, miks. Ma tean, et seda on palju oodatud, aga ma natukene loodan seda, et järgmine kord, kui inimene oma mobiiltelefoni üles tõstab selleks, et pilti teha, ta korraks mõtleb järele, mida see annab. Kas see pilt toodab uut teadmist, kas see pilt toodab uut väärtust. Ja ma ei väida siin, et näiteks emotsioon või välismälu pildi näol ei ole uus väärtus. Aga korraks
tuleks mõte, et mis see on, mis ma teen. Kas see on sotsiaalne käitumine, kas see on lihtsalt mingisuguse normile allumine või see on tegelikult minu enda vaba tahe ja eesmärk teha see pilt.